Wankiye je sinaha. Ubu ndi muhirasha, subira unkubite. Subira. Databukwe, databukwe, hanura umukobwa wawe. Databukwe, databukwe, hanura umukobwa wawe dutahe. Ko mutavuga ibibazo vyanyu, mwebwe ni ibiki? Rero niwamubwira. None wewe ntiwamubwira? Mubwire nawe. Mubwire wewe. Databukwe, reka basi. Databukwe, jewe umugore wanje asigaye anca inyuma. Raba ukuntu yambaye akaberwa, asigaye agana n'abahabara bakamugurira impuzu, amahereni. Raba ukuntu asigaye yambaye. Impuzu? None se abahabara bazimuguriye? Izi mpuzu jenje namwihereye amafaranga yo kuzigura. Ndavye ukuntu umusigaye umwana wanje, amafaranga nayo mbuze jewe. Ubu rero ko namwambise izi mpuzu, yahora agenda yambara impuzu zinuka zimunukirako, ubu ndi umuhabara wiwiwe. Databukwe, kumbe niwe wazimuguriye, ni wewe? Nije nazimuguriye, mbonye ukuntu asigaye agenda aranukira inzira. Oh, databukwe, naje ndi umwana mu bandi, naje genda ungurire. Nibiki si papa, nanje genda ungurire. None ugurira umugore wenyene? Aho ntamugurira. Nanje simva ngaho utanguriye. Yesu akugurira. Niki si papa wa twese? Papa wanje. Ni papa wanje. Oya. Ego kweli, sindi umukwe wiwe. Gera inyuma. Chéri, Ntuhave chéri, ucafuza. Ubu ndi chéri, kwa sorry. papa asa neza, uri Papa, kumbe. mumbabarire. Nibiki nisabire imbabazi papa. Papa, mbabarira n'ukuri, umugore wanje namufashe nabi, sinzosubira. Chéri, erega ndagukunda. Bébé, ndagukunda. Kandi mubwire na papa nanje angurire. None iyo gurira wenyene? Databuka, umugore wanje ndamukunda. Nawe umucafuza. Guma hamwe, none guma hamwe n'ibiki? Ewe nawe. Nibiki? Ufise ikibazo.